Nou zenerik in endike ki in aprezan ler pour nou bann nouvel sports. Bonswar e byenveni pour swiv. In ofisyelman anonse ki atlet ki anmenn meday lor pandan 10yenm Zwe de Zil Moris pou resevwar en rekonpans 40 000 roupi avek gouvernman, ensi byen ki en voucher 10 000 roupi avek lakonpannyen All Weather Builders. Se Minis Macsuzy Mondon ki responsab pour sports ek lazenes ki ti fer sa lanons ta apremidi pandan seremoni sending off. E seremoni ki ti osi asiste par Prezidan Larepiblik, Msye Danny Faure, Speaker Lasanble Nasyonal, Nicholas Prea, ensi byen ki dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan, parmi plizyer lezot envite. Ki pou ofisyelman remet. Pwen for sa seremoni ti moman ki Prezidan Danny Faure i remet drapo Sesel avek meyer atlet zonm lannen pase, bokser Kendy Agnes, ki li pou anmenn sa pandan louvertir 10yenm Zwe de Zil Moris. Ler i ti pran laparol, Minis pour Lazenes, Spor ek Kiltir, Macsuzy Mondon, ti dir ki atlet ki anmenn meday lor pour Sesel kot sa 10yenm Zwe pou annan en rekonpans 40 000 roupi. An 2015, rekonpans finansyel pour meday ti 25 000 roupi pour meday lor, 15 000 roupi pour meday larzan e 8 000 roupi pour meday bronz. Ozordi, mon annan en gran plezir pour anonse ki pour Zwe de Zil 2019, gouvernman pe ofer 40 000 roupi pour sak meday lor, 25 000 roupi pour en meday larzan e 12 000 roupi pour en meday bronz. Sa i reprezant en logmantasyon plis ki 60 poursan pour sak meday. An plis ki sa, lakonpannyen All Weather Builders pe osi ofer en voucher lavaler 10 000 roupi pour atlet ki ganny en meday lor. Rekonpans finansyel i en incentive, me i pa le sel sours motivasyon. En atlet i bezwen pe konsantre lo amelyor son performans endividyel e performans son lekip pour li kapab anmenn plis meday posib. Minis Mondon ti demann avek bann atlet pour donn zot meyer kot sa Zwe e debout fyer konman en Seselwa. Sa moman for dan son lavi, kot i debout fyer konman en vre patriyot ki pe al reprezant son pei dan en konpetisyon rezyonal oubyen enternasyonal. Apard son prop sikse, son rev, bi en atlet serye e disiplinen, se pour reprezant son pei lo pli o nivo ki i kapab arive. Son bi prensipal se pour debout lo mars podyonm pli o e salye son paviyon ler lim nasyonal son pei pe zwe. Wi, sa i enn pli gran loner ki en atlet i kapab gannyen apre ki son bann sakrifis personnel avek sipor son pei in fer son pli gran rev vin en realite. Dan sa seremoni sending off, Minis Mondon ti dir ki Sesel in depans apepre 4 milyon roupi kot preparasyon nou bann atlet. Sa lannen, nou'n al bokou pli lwen ankor dan kantite e kalite lasistans ek sipor ki nou'n donn nou bann atlet. Kou partisipasyon Sesel dan Zwe Moris in kout nou plis ki 4 milyon roupi. Ziska prezan, gouvernman Sesel in envesti en total 30 milyon roupi pour sa Zwe. Gouvernman Sesel in envesti bokou dan preparasyon ek partisipasyon nou bann atlet pour sa 10yenm Zwe de Zil Losean Endyen. Nou swe se pour war zot fer eksepsyonnelman byen e realiz zot rev. Nou osi anvi ki zot perform byen pour fer zot fanmir, nasyon Seselwa e Sesel fyer zot lakonplisman. Pour ki atlet Seselwa i reisi kot sa Zwe, Minis Mondon in dir zot i enportan ki zot reste disiplinen, krwar dan zot lekor e les determinasyon fer en diferans. Me i enportan ki nou reste fikse lo nou lobzektif e pa les nou ganny dekouraze. Serten defi i kapab en fakter ki ede pour pous nou pour donn le meyer de nou menm e kontribye ver nou reisit. E sa i ava kouronn tou sa zefor ki nou'n mete dan ou lantrennman. Se pour sa rezon ki Sesel antye pou pe aplodi e ankouraz zot toudilon sa Zwe, akoz nou anvi ki zot retourn avek bokou meday, parey Msye Kopal in dir. Atlet Seselwa ki pou partisip dan sa 10yenm Zwe de Zil i konmans kit pei Dimans. Ebyen vwala, tou in preski dir pare pour sa 10yenm Zwe de Zil ki pou konmanse tre byento Moris. E nou kontinyen avek beach volleyball. Nou bann lekip zonm pa pe konn bann rezilta pozitif dan zot bann match tes ki tonm dan kad preparasyon pour 10yenm Zwe de Zil ki pou konmanse Moris dan ankor 7 zour. Apre perdi zot premye match 2-0 avantyer, ankor duo Gilly Bijoux ek Jerry Lozaique ti perdi lo sa menm skor kont le de zwer Sid-Afriken, Luke Molo ek Mtoko. Le de zwer Beau Vallon, Gilly Bijoux ek Jerry Lozaique, ti'n antre dan sa match avek bi vin fer revanz zot defet premye match kont le de zwer Sid-Afriken. La dan premye set, zot pa ti mal debrouye, kot skor ti reste pros e menm parfwa mars lo egalite, ki ti rann sa premye set vreman eksitan. Lo sa aksyon, Jerry Lozaique i met skor egal 13 partou. Sa bann match i tonm dan kad preparasyon pour 10yenm Zwe de Zil. Donk, apard ganny bann konpetisyon o nivo, i osi enportan ki nou bann lekip i ogmant zot konesans lo bann lareg sa sports, vedir apard sa zwe fizik li menm, i bezwen annan sa laspe mantal. Pour nou de zwer Seselwa, an plis ki koriz bann febles, zot bezwen perfeksyonn zot bann pwen for. Me bann Sid-Afriken ki klase nimero 1 Lafrik, pli eksperyanse, pou annan sa bout an plis, ki fer zot ranport premye set 21-18. Dezyenm set ti antyerman pour sa lekip etranze, la zot ti kit Bijoux ek Lozaique konpletman deryer, letan zot pran lavans 11-3. Deza la, sa ti'n montre ou siperyorite sa lekip. Sa lekip ti reste devan toudilon, e menm si nou de zwer Seselwa ti sey zot mye pour ferm lekar, 17 ti pli lwen ki zot ti arive, parski zot pou perdi sa dezyenm set 21-17 e sa match 2-0. Donk, kestyon i reste, eski nou lekip in pare pour keksoz pli serye Moris? Larepons i reste pour vwar dan ankor de trwa zour. Mon en pti pe dezapwente, mon. Ti kapab fer pli byen ozordi. Mwan, mon napa krentif, mon pa pe worry, akoz mon konnen pour dir nou annan progresyon. Vi ki nou dezyenm game practice, nou pa tro konn bann dimoun, mon krwar annan ankor game ki pe vini. Nou pou zwe pli byen nou. Selman nou war keksoz pozitif dan nou kan la. Nou de mon zwer. Konmsi nou pe war keksoz pozitif, sa bann friendly match, apre kekfwa weekend, ler bann game serye, mon krwar nou kapab antre dan zwe. Konmsi nou a fini konpran sa bann kat dimoun ki'n vini. They gave us a run. It wasn't easy as thought it was gonna be. And yeah, the guys came back, like, closing the points, and they put pressure on us, but happy that we managed to handle the pressure. It was more of a challenge, I could say. But today's training earlier on helped us really a lot because we could adjust to the weather as well because we're not used to this kind of humidity. So yeah, it was really good and we enjoyed the match. Nou vwar foutbol aprezan, se lekip Northern Dynamo ki antet klasman lig tranzisyonnel pour bann lekip premye divizyon lo Mahé. Sa lekip i annan 27 pwen. Dan zot dernyen match yer, Northern Dynamo ki baze Glacis ti skor de fwa kont Au Cap, lekip ki dernyen lo klasman. Nou rezwenn Georges François dan Nouvel Sports avek sa lot reportaz. Pour lekip Northern Dynamo, 3 pwen ti neseser pour zot kapab fini sa rankont lig spesyal dan premye pozisyon. Par kont, Au Cap, viktwar osi pou enn enteresan, lekip ki ziska prezan dan sa lig pankor donn en bon performans. Dan zwe, se ti sa lekip ki baze Glacis ki toudswit pran kontrol sa premye lanmwatye, me zot finisyon devan gol Au Cap ti zis kapab dir kas en pti pe zot bann lesey, vedir la pa tou ki ariv lo target. Au Cap trankil sa premye lanmwatye, for dan defans, 27yenm minit lo enn bann zwe rar, ler ki Wallace Mondon lo en fot keeper Dynamo Ricky Paul, apre sanse la sa lekip an ble pou vwar lesey Mondon zis fini deor. 3 minit pli tar, ankor Dynamo ti danzere lo bann zwe, Malgas Patrick pou Carlos, sa fwa si dan bon pozisyon, me li Carlos i gat tou. Nou'n tann Dynamo antete, sirtou Carlos pou koriz tou. En bon zwe lekip, en pas sorti kot Lucas ki trouv byen zwer malgas Rako, apre aranze pour latet Carlos Simeon ki par Christophe Ligue. Au Cap ganny bate pour premye fwa, i ti annan tre pe pour fer la. Nou'n tann Dynamo i ouver skor, la ti'n ariv 1 lo 0. 3 minit pli tar, preski pou vin de pour sa lekip an ble, ler ki malgas Rako dan bon pozisyon, me i zis pa kapab met lo target. Dynamo ti annan sa zwe a men dan 43e minit, ankor konbinezon ti bon la sorti kot sa lekip ki baze Glacis. La ti annan menm sa zwe, Simeon pour li fini zis lo laliny, apre Rako li aranze pour Patrick, lot malgas ki li dan bon direksyon, dezyenm gol pour sa lekip ki baze Glacis. La ti kler ki zot ti'n soulaz zot dominasyon dan sa premye 45 minit zwe, la ti'n fini 2-0 pour sa lekip Northern Dynamo. Dan dezyenm lanmwatye, sa lekip an ble i kontinyen kot i ti'n kite, sirtou la fodre dir konman ranplasan kip Frank Moutoni, li ti annan bokou keksoz pour fer, vedir keksoz ti vreman dir, ti demann bokou la sorti kot sa ansyen kip Northern Dynamo. Aprezan dan lot 45 minit, problenm sa lekip an ble se ki mannyer zot pou bat zot ansyen kip Frank. Ou konn foutbol, moman ki ou pa kapab met lo target, i redonn ou oponan plis sa lanvi e krwar ki dan zot zwe tou i kapab marse. 55e minit, ler ki Mondon sa pti pili lanmer pour sa lekip Au Cap trouv byen Jean Michael, ki li zis fini an deor. Dynamo kale lo zot de gol e dan 65e minit, lo gran boul Au Cap, first time fini, la ki Paul i ganny bate pour premye fwa dan sa rankont, Au Cap i redwir sa skor la pour ariv 1 lo 2. Apre sa ki lekip Dynamo i zis resorti en pti pe anba sa douler, e la zot esey rod en trwazyenm gol. La aprezan sete senpleman zot finisyon ki pa bon, e dan lot kote ki mannyer pour bat kip Frank. Me Au Cap li dan lot kote i pa menase pour li esey trouv en dezyenm gol, petet anvoy sa rankont lo egalizasyon, me sa rankont pou gat konpletman ler ki dan 85e minit, kip Frank forse kit son laliny gol entak dir, kip Frank i dan problenm. Aprann pli tar ki sa kip Au Cap ti kas son lipye. Performans, ou pou met li pa move, nou'n fini ek en viktwar, selman en skor kot nou en game nou ti kapab skor plis, at least en 4, 5 gol. Nou'n ganny bann sans kler, nou pa'n servi. Kekfwa pa ti pour nou ozordi, selman nou'n sorti ek en rezilta. Mannyer i aranz zot dan sa lig? Well, nou'n fini sa lig tranzisyon, nou antet lo sa klasman avek 28 pwen, avek, sorry, 27 pwen. Prezan i pou tou depan rezilta sa de game Saint Louis ki reste, si pou pas par devan nou. Performans, sirtou premye half, nou pa'n montre sa komitman, nou pa'n zwe avek sa determinasyon. Nou concede de gol, me selman dezyenm half, si ou le, parey ou'n vwar, nou pran en pti pe kontrol, nou ganny en gol. Si ou le, nou preske domin dezyenm half. E malerezman, nou perdi 2 lo 1 e alafen, 5 minit avan foutbol fini, nou'n ariv en sitiasyon tris, kot probableman nou perdi nou goalkeeper akoz sa tackle ki'n arive dernyerman, probableman in kas son lipye, in fini lo en sad not. Me selman, an zeneral, i pa ti en move match. Atletik, demen pandan lakours Eco-Friendly, sponsor par lakonpannyen NMCC, paryaz pou konmans apartir 4 er apremidi kot Sant Kominoter Bel Ombre, la pou annan diferan lakours, sa i 1, 5 ek 10 kilomet. Ebyen vwala, nou letan ansanm i termin la pour ozordi. Ti en plezir pour mwan avek ou. Ziska ki nou rezwenn, mon a dir ou pas en bon wikenn.